Kók shaylarıńızdı, validollarıńızdı tayarlap qoya beriń. Qattıǵa arzanı keldi. Júregińizge awır batatuǵın dárejede arzan boladı. 100 metr kvadrat, centr, 24 saat markettiń domı. Videodaǵı úyge kerekli gilem, palas, texnika, mebellerdiń hámmesi qaladı. Hámmesi qosılıp 666 million som. Kelesemiz. Izinde krediti joq, bası ashıq onlayn jay. Házir chernovoy jaylardıń ózi 6,5 millionnan ótip ketti. Chernovoy boladı. Bul centrda bir, remontı bar eki, qımbat mebel texnikaları bar úsh. Qanday zor, tamasha. Házir alıń, házir almasańız, erteń kesh boladı. Baylanısamız, sóylesemiz. Ekinshi jataqxanası appaq, dım jaqsı, saz. Shomılıw, hájetke shıǵıw ornı. Bul tárepte jáne bir márte hájetke shıǵıw ornı boladı. Minekey, gezektegi jataqxanası, eki kondicioner, hámme zatı bar. Asxana bólimi, asxana bólimi de keń, televizorları bar, avtomat juwıw kir mashinaları, zor, zor, zor. Bunı alıp ketedi eken, bul sawǵa eken, sawǵa sawǵaǵa berilmeydi. Balkonı boladı, двухконтурный котёл. Zor, zor, zor. Artıqsha oylanıp otıratın jeri joq. Jay alıp satatuǵın jigitlerge, apalar, ájaǵalar, doslar bolsa, marhamat, gazin basıń, ústinde nanı bar. 93 kodı menen 849 15 75 nomerine baylanısıp, satıp alıw jolların kóresiz. Úshinshi etajda jaylasqan super kvartira, tayın kvartira, azıq-awqat, kiyim-kensheklerińizdi alıp kelesiz, jasay beresiz. Bunnan artıǵın hesh jaqta tappaysız. Sonıń ushın bir layk basıp, qollap-quwatlap otırıń. Keyingi videolarda kóriskenshe saw, salamat bolıńızlar.